Huaite hi khanglai vai deu in a thil chi dan hi a dik lau deu deu ka sa. Choir day ti leh khanglaite mawpuakna, khanglai vai ti i koi ziang a. Choir day hi a history hung gen pua'ng ka tin. A dan a khan le coordinator pu neu khat a hin a hung pe ta. Choir day chungchâng dot ut, dot ut i um hi chun coordinator pu le right person hi, a zaw phat leh choir conductor ahi, a zaw phat leh vice pa haw le kei le hi lai. Kha ma chung gen kei koi dot en chu. Ahinla tuni tak i ziak ah choir day chungchâng hi bangtik hun a hung kiputdok, bangtik ni ti haw kha hung gen pua'ng ka tin, ahinla choir day hi tawh kiton in a purpose tampi lak ah pakhat hung gen ka tin, a zaw phat leh thugenna kha hung ding ahi. Choir day hung kiputdokna purpose hi tampi a ziak, bang ziak ah choir day ni bik ti a hung kiguanggal hem ti hi a ziak hi a tam in, ahinla zia a tamte lak ah pakhat chu bang hem i ti ahileh, kochuam khanglai ahi, mipa ahi, Pathian biakna lamkai ah, Pathian chawihoina lamkai ah, pâkna la i sakna lamkai u, tu hun sâng ah nasa zaw siam ah pan i lâk theina ding u chu zia choir day hi a la kiputdok ahi. Pan i lâk ut lo ahileh bang gual in kum sin in ni bik in mang mang zing le hen le, a ni kiputdokna a purpose a kihaw kha mawngmawng lo ding hi ahi. A practical a gen ah, nidang ah pâkna la sa ti hi um ngen phat le tu chung ah pat hi pâkna sa leh a khut bêk hung bêk ding hileh i choir day hi lawting in hi ahi. Zia kha a purpose tampi lak ah khat ka hung gen ahi.